Halo Babsong, sari kaham jotono, bahai dongbai. Wansuku norok jotono kaham no dongbai nai. Nge kudukma sal ungoi tangka ang video rok kaja ya. Nge baksa ba norok ane video tang o faya nai dongkana haya da. Nge video to fai nai. Ang norok no tang nayo kaisa video ri mani dongo. Ang tabu belai kom belai kisano ang video rok sanam jak nai nai. Tangka buskang o belai ani busy. Bijini bagai ang video sanamnani amahai jora rok mayang oi tongka. Ga ngobono norongno jora muitu mano kubang ma borok ani video o kurungoi tongnai ano hamjaknai ano support khai tongnai chini takhukte bukhuk song norok chongna tang video khaili abo noi ang khainai video to khaina ang video kunduna yakarglak gai o muitu man bagai no tini norokno norok malai nana hai no hai ang phaika Babsong bahai tongbai poila sakra de norok komani bisingtui kaham no tongnai na wansuku Tripura ni situation rok tabuk bahai politics ungdi chiniti prasarok bangdi tau bahai situation choli tong ngen norok komani bisingtui sagari kai chung YouTube ni bisingo ba nugoi tongo tabo jora chini bobagra te Meghalaya ni CM abage Seven Sister chini notice rok baksa ungoi kaisa party chengna thangoi tongo abo chini bagai belai good news amo khali Tripura simia chini notice nati jot to ne ukulugo chungbui be khitar jago chung central government be bo chini notice asu naikol jagya chini notice o asu sungjagya sajagya mane chung chini notice ni borok jesuk chiri khogo chini chirik manai no hinke central government home minister prime minister aborok asuk khana thangya chung asuk bosor kudukma chung chirik mang no tabuk sukjora chung chirigoi no tong phaba chini notice ni khorang borok khanaya tamongke boroni khunjuo tula sukjak aboni baga borok khanaya nge tabuk ja chung nukmani chini notice ni top leader chini bobagra chung teabon nugoi mankha aborok baksa ngoi Delhi o kaisa press conference khaya khonai borok saklai mani chung nukha gang wansugo abo belai chini bagoi chini notice ni bagoi kahamnani phaisingo chung wansugoi mano nge phiaba o notice rok Seven Sister tini baksa ungmani nugoi baksa borok ojora belai no hobung sabung tongoi aram nangjagya horong mukthri maya abohai je wansungna kurung borok tini borok buskango tamongnai borok no hurjak borok sawai manjak chung abohai kana nugoi bo mankha Tripura ni CM Dr. Manik Sahaji chin bobagra bai malainani bagai machai tokhabo malaika koksalaika tini angabon sanamu sungu je jorao Tripura sarok bukung bararok tini only Tripura ni Tripura sarok simia notice ni je Seven Sister borok ni bisingo ek baksa ka malai khainkai thansa anglai khainkai baksa borok abono tuyoi tamini salai eko notice ok thansang oi tongka mane tamo problem phaya ni kokha bose tini Tripura sarok je sanmani je bukung bararok tribal hinjakna rok je sanmani abo riwoi rikha hingke chung politics thungmangalak borok chirik mani borok no riwoi rikha hingke chini rajniti down klainai amoda borok wansuk borok ni thani rinani fan tongo borok ni thani solve khainani fan tongo phiaba tini tangoi riya tini tangoi solve khaya aboni nahar mungge kaisa no politics ni faida borok nahar manglak Tripura sarok ni je tabuk ore porong lai tongmani Tripura sarok ojorao buibe satok jak tongmani sakni manthai manyangoi tongmani aborok bai borok khai politics thungoi boroni rajniti no kusugo miles now
tini riwoi rikhankhe o mileage borok nawi manglak amda borok wansuk chung nainakhe aboni wansuk mani sarai sarai khe chung nugui mano chung jesukpano chirik di chini chirik mani no ge borok ukulugo khai toni ge je jorao notice ni takuk bukuk rok baksaka kok salagai ge iko notice rok kok salai dongha iko tiprasa rok thanjanglai dongha o tiprasa rok tam khlainan thangoi dong tabu o tiprasa rok kubui kubui da yokna phajing thangoi dong o tiprasa rok jodi yogoi thanga ge chini politics tamong nai boroni wansum chung kubangma borokni bobishot sanamu kubangma borokno neta sanamu kubangma borokno chung chair kaham kaham asugru tini tamni bagai chini tiprasa rokni manthai sokthai chini tiprasa rokno chini tiprasa rok naikol jak sithung chini tiprasa rok bo buihai school kaham pore sithung ma pore thung chini tiprasa rok bo buihai college kaham ma pore thung chini tiprasa rok bo rangganang riganang ungthung chungabo keboni chuno bagori di hino chaya ekmatro chini manthai abo buini chung sanya chini tiprasa rokni o tomung kurui chung buini no sanai nanani chini tiprasa rokni bisingo abahai chung kubang manugo ang baitang bo mahai no buino rang sologri khengke o rang no ang sanani belai lachu tini ang simia chini all tiprasa na abahai chung buini no sanai mania chini thani o wan sumung kurui chung chini no se chung sanai ma yangai tong chung buini no tam sanai chung tabuk je sanglai tong mane abo chini no chung sano chini manthai no chung ori sidi chuno khatam ne asu khitarai toni na nangka chuno khatam ne asu chini khorang no khana yakai muthuboi ton na nangka abo kobangma coaction chini tiprasa rong thani tini ojora scholarship ni phaijingo naidi chini tiprasa rok scholarship maya kubangma borok nogo chukia chaya bolekha pora khlaina musung tongo phiaba scholar ni bisingtui bini kubangma buskang ni naharmo bo success khlaimano phiaba scholarship bo chung mania o scholarship ni bagai phano se chung lamawa okhore chung sirna na scholarship ready o scholarship sam thani o kubangma borok student bujago tokjago chung nugule police oi bujak mani romjak mani bebak jaga chini amhai mungsa jaga hini kurui bebak jaga chini tiprasa rok bai bebak jaya ungoi tongo chugi angoi tongo angbon sanamo songo election obo important ya politics important ya election 5 বছর ni por ngene election phayo je jitina jitiu harene hariu phiaba chini bo bisot chini thinang chini tiprasa dofa chungkai bisi burung chung abhai ke mangda buibai thungjak tongse nai chung abhai ke mangda chung khali yesi ni bago simi se juno bui borok hinoi sungu o boot kaisa ni bago simi se juno bui borok hinoi mungku borok hino borok phiaba o yesi chini yes tiprasa rong yago yesi kurui gai juno borok phano se hengla kam tini nungbai asugo nungbai chawo nungbai thango phayo nungbai koksawo abo kaisa no reason nini boot na tini o tiprasa rong yago yesi kurui gai tini tiprasa no kokda sakamo tiprasa rok bai ada chokhamo abo bo wansuk thai chung election gana hengkai kobangma neta rok no nugu tiprasa rok bai gana kha phai kok samani tiprasa rok ni nogo chair gore hawa sugoi kok samani tiprasa rok baksa je bol bini jibono abhai mani chaya o tiprasa rok baksa sugoi vote ni bagoi bachaya mane phana chawai phunu kobangma acting neta rok no chung nugu Yabang tini abon sanamo songo chin dofa belai ke important dofa kubangma tabu chin dofa ni bisingo lekha pora ganang tongo kubangma officer kotor tongo ang abono sarani musungo chung politics chung japrupan khlai mano politics khaiga ke chung ekmatro nini family nini thinang simiji hamnai phiaba dofa ni thinang dofa ni imang kuno dino hamnani kurai ngai nung saisung hamani bai nini dofa yogya nung saisung rang hamani bai
nini dofa ni joto tipra sarok rang gana ongoi maya gang omono sanamu sungo chini tipra sarok belai bujijak understanding man tabo ojora but chung গণতন্ত্র দেশও দङबा राजतन्त्र या chung but maru pheba nini but bojaga klainani na nini kopal nini thinang select khainai nungsi nini thinang na nungbo side ot langna musung nungbo lamao himna musung abo chung ma wansu laisanai miyawo bubagrano Bangalore Khoroksa Tiprasa Chin Tiprasa security guard khai jong lai malai man nugo tini chung Tripura khai tongmai diba chung Tripura wo 1 taka rang income khainani chini thani mungsa lama kurei sabong ke boroni borok chung nogo sabong nog yakare phaina musung kemo nok no yakare phaina musung ya tini kubangma jaga samung tangoi tongnai Chin Tiprasa rok security guard khayo restaurant khayo hotel khayo kubangma jaga sugi o khayo tini nok yakare baksaba samung tangte hanya klaya kanai langma chau chung kubangma tini ob tamni bagai chung obai bunya hawa phai chini langma choi buibai hinjagoi sajagoi 1 taka rang income khainani bagai chung nok ma baba bufayung bahano takuk bukuk jaiti babakno yakare chung ma phai tini chini Tiprasa rok khasiani bagano chung lama hamyawo chung yapreru chung je borok chuno use khlainai je borok chuno thungnai chung borok no slaboi bodru chung kuplai khayu chini o chua kapsa mangso fonsa rang 500,000 abo mane chung chini buskani kubangma future no chung muthobairu phaloiru chung sak no phaljago buibai chung sak no buino bedogoiru norok chung use khlai dine o use khlai mani bagoi no use khlai jak mani bagoi no chung Tiprasa ro abo ojora buinaro security guard thang Chin Tiprasa ro bahage tong chung Tiprasa ro kam buju sawai mano chung Tiprasa no karoibo o 10 bo sawai mano Tiprasa no bahai khlai use khlai to Tiprasa no bahai khlai use khlai man borok bo bisi burung 70 bosor Tiprasa ro wai thungoi borok sawai man kha Tiprasa no bahage thungoi man khorokcho no romo kotor neta sanamoi to nebo bini kopjawa jotono khlai to chung kubang manu khai takukte bukuk chung mas lai sina haisi chini wansukmung chini kok samung chini nahar laimung chini chung hamjak lai na nang sina haisi chung baksang na nang sina haisi chini ojora belai important chini bubagra chuno logi ruoi tong Tiprasa ni je satok pitok ungjakman ungoi tongmani Tiprasa no baikai o yakni phiogoi man belai chai thogoi tongbo kapra hoi tong aboni sin baga golden chance chung bubagra no logi mari nai songsaro hamya kureke kaham kun dino sijagya abo kaisa muitu tondi hamya tongmani bagoi no kaham sijago jor hamya si kore hingke chung ang kaham hino bahike sijagnai nadi শয়তান tangkai God potong God kuriki শয়তান tos tongla kamu karon phiaba setani thani bo phan tongo 99 ta phan tongo শয়তানি thani bo God ni thani 100 ta dong 100% God 100% God ni thani phan tongo শয়তানি thani 99 ek kom wansuga nadi bondono kubang madi gitu nono femlok nai nung bahai klai nung o femlok jakmani simika tu iman abundin thane osi gang abono koina musung Tiprasa no chua kapsa mangso fonsa 500 rang 1000 rang amo bai nini all Tiprasa no ta phali
nung bai thang ta paijak di chung bai rawo tongo chin ti prasaro phatar samung dangoi tongo mane no abon dini busa dini takhu dini tamgoi ma phai tamgoi ma tong abrok bebak chung wan suk nai khengke chung chini kha khamoi phai hoise gabona wan sung na jora kathang tongsak kaham tongsak sak kaham tongsak chung bubak ran logirinani abona chini nahar mung ma khlainai strong ma khlainai jasapano sawai tongtu alka party rok BJP to odeno bubak rabai malai manu go sian no o jora simisi ti prasar kak nangkha chung chen nangkha chung hare nangkha chung sarkar da baina abono kiri oi bubak rabai malai te kustaya panchayat election khaya buskango ADC election tongo 28 phai tongo Vidhan Sabha tini election party abo khaisi khabar mo lab kore kata kokte bo song abose ang sana musong kha khamo haise kha khamo lai kha khamo news ok nai khang kai boba gar no khang kai actually ang bai thang wan su kan kai wan sung mani kha hai do boba gar mung sakok sana nang ya boba gar no khang kai no kubang ma wan sung mung bhai haise bo bai thang si kaisa wan sung mung haise bo bai thang bono nasikai ang khai nugo bini yakung nisimi bokhro nasikai ang kai beba ti prasar no tu ka frai tong mani bo bai thang si gold kaisa sin bagai mojidi gabono chung buba kana logi mare na haise gang tina asu kok saglak ba song abus kang offering nai norok bai kaham kai deli no malai nai engai ang poito khlayo ango sal tham sal brui jorani bisingo video rimaya ngoi tongphano norok ano hamjak mani ano support khai mani norok bogoi thanglak kagoi thanglak na ang wansugo norok ano support khai tongo ang jora rimaya ni bagoche nge norok bai malai nai ang kubangma kok samani bisingo chaya suya tongai mano chaya tongkhan ro nakardi nge norok bai malai nai next video hambai